Selon le livre de l'Apocalypse, I au te puta Apotarupo, toute la terre sera bientôt remplie de la gloire de Dieu. E tae i te hōʻē mahana e ʻī teie nei fenua i te hanahana o tō tātou Atua. Chers amis, vous ne pouvez pas imaginer notre joie ce soir. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita ʻoutou e nehenehe e māramarama tō tātou ʻoaʻoa i teie mahana. D'être avec vous. ʻIa parahi mai māua i rotopū ia ʻoutou. Et parmi vous. E pihaʻi iho ia ʻoutou. Pour étudier la parole de Dieu. Nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Donc nous saluons fraternellement chacune et chacun d'entre vous. E tē fāriʻi faʻahou atu nei māua ia ʻoutou tātaʻitahi i teie pō. Et nous remercions notre Dieu pour ce privilège que nous avons encore aujourd'hui d'être ensemble pour étudier la parole de Dieu. Haʻamāuruuru faʻahou ā tātou i te Atua nō teie fānaʻo tāna i hōroʻa mai nō tātou i teie nei pō, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i tāna parau. Nous saluons aussi toutes celles et tous ceux qui écoutent à la radio. ʻOia, e fāriʻi atoʻa tātou rātou e faʻaroʻo mai ra nā roto i te reo haʻapūrororaʻa. La Voix de l'Espérance. Te reo o te tiʻaturiraʻa. Et toutes celles et tous ceux qui regardent et qui écoutent sur Internet. E ʻo rātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, e faʻaroʻo atoʻa mai ra nā roto i te reva natirara. Et depuis 2 semaines, la parole de Dieu est écoutée un peu partout dans ce monde. E piti hepetoma i teie nei, i faʻaroʻohia i te parau a te Atua i roto i teie nei ao. Et nous remercions notre Dieu pour tous les moyens de communication, tous les moyens médias qu'il a mis à notre disposition pour cela. E haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie mau rāveʻa ʻia nehenehe tāna parau ʻia faʻaʻitehia i roto i teie nei ao. Et Dieu veut vraiment que chaque habitant de cette terre puisse écouter sa parole. E tē hinaʻaro mau nei te Atua, te mau taʻata atoʻa i roto i teie nei ao, e faʻaroʻo i tāna parau. Alors, hier soir, nous avons vu que, toujours d'après, donc, la parole de Dieu, I au noa hoʻi i te parau a tō tātou Atua i napō iho nei, ʻua hiʻo mai tātou. L'importance d'observer les 10 commandements de Dieu. Te faufaʻaraʻa o te haʻapaʻoraʻa ia te ture 10 e ʻaore a te Atua. C'est-à-dire, ce n'est pas parce que nous sommes sauvés par la grâce de Dieu ʻEiaha nō te mea ʻua faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua. Que cela nous permet de faire ce que nous voulons. Nehenehe ai tātou e rave i tō tātou hinaʻaro. Au contraire, nous observons les 10 commandements de Dieu. E haʻapaʻo rā tātou i te ture 10 ʻaore a te Atua. Parce qu'il nous a sauvés de la mort éternelle. Nō te mea hoʻi ʻua faʻaora mai ʻoia ia tātou i te pohe mure ʻore. Et par reconnaissance envers lui. Nō tō tātou māuruuru i te Atua. Par amour pour lui, nous observons les 10 commandements. E nō tō tātou here nō te Atua i haʻapaʻo ai tātou te ture 10 ʻaore. Et y compris le quatrième commandement. E hau roa atu i te reira te maha o te ture. Et ce soir, nous allons voir quel est ce quatrième commandement. E teie pō e hiʻo mai tātou e aha teie ture maha. Et nous allons encore une fois demander à Dieu de nous aider. E ani faʻahou ā tātou i te Atua nō te tautururaʻa ia tātou. De nous aider à comprendre sa parole. ʻIa māramarama tātou i tāna ra parau. Prions. Pure tātou. Notre Père céleste, Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te raʻi ra. Nous te remercions pour cette grâce que tu accordes à chacun de nous aujourd'hui. ʻA māuruuru mātou ia ʻoe nō teie maitaʻi tā ʻoe i niʻiniʻi mai i roto ia mātou i teie mahana. D'étudier ta parole. Te tuatāpaparaʻa ia i tā ʻoe parau. Et particulièrement le quatrième commandement. E hau roa atu te maha ia o te ture. Que tu as ordonné à chaque être humain d'observer. ʻO tā ʻoe e faʻaue i te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao ʻia haʻapaʻo i te reira. Nous te prions que ton Saint-Esprit nous conduise dans notre étude. Tē pure nei mātou ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia mātou i roto i teie tuatāpaparaʻa. Afin de bien comprendre pourquoi tu nous as ordonné d'observer le quatrième commandement. ʻIa nehenehe mātou ʻia māramarama maitaʻi e aha ʻoe i hōroʻa mai ai te maha o te ture. Au nom de Jésus-Christ. I te iʻoa o Ietu Metia. Amen. Amen. Dans l'évangile de Matthieu, chapitre 5, dans la première partie du verset 19. ʻEvaneria a Mataio i te pene 5, i te ʻōmuaraʻa nō te ʻīrava 19. C'est Jésus qui parle ici. ʻO Ietu teie e parau nei i ʻō nei. Et il dit, celui donc qui supprimera l'un de ces plus petits commandements. E tē parau ra i ʻō nei ʻo teie nei ʻo tē faʻahapa i te hōʻē parau iti haʻihaʻi roa o teie nei mau ture. Et qui enseignera aux hommes à faire de même. E parauhia ʻoia e te haʻapiʻi atoʻa i te mau taʻata atoʻa i te rave i te reira. Sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. E ʻo tē piʻihia te mea haʻihaʻi roa i roto i te pātireia o te Atua. Et dans la deuxième partie du verset 19, I roto i te piti o te tuhaʻa o roto i te ʻīrava 19. Il continue en disant, mais celui qui les observera. E tē parau ra ʻoia ʻo tē haʻapaʻo ra i te reira. Et qui enseignera à les observer. E ʻo tē haʻapiʻi i taua mau parau nei. Celui-là sera appelé grand dans le royaume des cieux. E parauhia ʻoia te rahi i te pātireia o te ao. Donc, au cours de l'étude précédente, donc hier soir, I roto i te mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou i hiʻo mai i nā pō iho nei. Nous avons vu donc l'importance des 10 commandements de Dieu. ʻUa hiʻo mai tātou i te faufaʻaraʻa nō nā ture 10 a te Atua. Et ces 10 commandements qui seront répétés pour une deuxième fois dans Deutéronome chapitre 5. ʻO tē ʻite faʻahouhia nō te pitiraʻa o te taime i roto i te Teuteronomi i te pene 5. À partir du verset 6 jusqu'au verset 21. Mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 21. Et lorsque Dieu répète quelque chose, E tō te Atua parau faʻahouraʻa ia i te tahi parau. Cela veut dire que c'est quelque chose de très, très important. Hōʻē ia parau faufaʻa roa teie. Et nous allons voir au cours de cette étude, E hiʻo mai tātou i roto i te roaraʻa o teie tuatāpaparaʻa. Il y aura souvent des répétitions. E rave rahi mau parau e parauhia, parau pinepinehia. Et peut-être vous avez remarqué durant ces deux semaines d'études, E pēneiaʻe ʻua ʻite mai ʻoutou i roto i nā hepetoma e piti i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Souvent nous avons répété certaines expressions. E pinepineraʻa o te taime ʻua faʻahitihia te tahi mau manaʻo. Et même certains versets. E hau roa atu i te tahi atoʻa mau ʻīrava. Chers amis, ça fait partie de la pédagogie de Dieu. Mau taeaʻe, mau tuahine, hōʻē teie haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai i te Atua ra. C'est-à-dire pour qu'une personne puisse retenir quelque chose. ʻIa nehenehe te hōʻē taʻata ʻia tāmau i te tahi ʻohipa. Et je pense que tous les enseignants savent cela. E ʻua manaʻo anaʻe au pauroa te mau haʻapiʻi tamariʻi, ʻua ʻite rātou i te parau. Pour qu'un enfant ou pour qu'une personne puisse retenir quelque chose de très important, ʻIa nehenehe te hōʻē tamariʻi, ʻaore rā te hōʻē taʻata ʻia tāmau i te tahi ʻohipa faufaʻa roa. Il faut au moins quatre fois ou cinq fois répéter quelque chose. E au ia e pae taime i te parau-noa-raʻa teie noa hoʻi parau. Et vous pouvez trouver cela aussi dans la parole de Dieu. E ʻite atoʻa tātou i te reira i roto i te parau a te Atua. Vous pouvez lire certains livres de certains prophètes de l'Ancien Testament. Nehenehe tātou e taiʻo i te tahi mau pāpaʻiraʻa a te mau perofeta i roto i te Faufaʻa Tahito. Vous allez voir presque à chaque verset. E ʻite mai tātou pauroa te mau, hātata pauroa te mau ʻīrava. Dans certains chapitres. I roto i te tahi mau pene. De certains livres des prophètes. O te tahi mau puta a te mau perofeta i pāpaʻi na. Vous pouvez vous apercevoir, donc, les prophètes répètent souvent ces expressions. E ʻitehia te parau pinepine o te mau perofeta i teie manaʻo. Ainsi parle l'Éternel. Inaha hoʻi tē parau mai ra te Atua. Ainsi parle l'Éternel, presque à chaque verset. Nō reira, pauroa te mau ʻīrava e faʻaʻite, faʻaroʻo pinepinehia teie mau parau. Chers amis, c'est pour nous enseigner. Mau taeaʻe, mau tuahine, nō te haʻapiʻiraʻa ia ia tātou. Pour enseigner à chaque être humain. ʻOia hoʻi, nō te haʻapiʻi maitaʻiraʻa ia te mau taʻata tātaʻitahi. Que cette parole vient de Dieu. Teie parau nō ʻō mai ia i te Atua. Et que c'est une parole qui est très, très importante pour nous. Hōʻē ia parau faufaʻa roa nō tātou tātaʻitahi. Et qu'il nous faut écouter. E au ia tātou ʻia faʻaroʻo. Qu'il nous faut observer. E au atoʻa tātou i hiʻopoʻa maitaʻi. Et mettre en pratique. E reira atoʻa tātou e faʻaʻohipa i teie mau parau. Et c'est fait exprès de répéter comme cela. I parau-noa-hia teie mau parau mai teie. Parfois, lorsque nous lisons, c'est un peu embêtant parce qu'à chaque ligne, il y a l'expression « Ainsi parle l'Éternel, ainsi parle l'Éternel ». E te tahi taime, e mea fifi roa nō te mea hoʻi, tāpiti-noa-hia te parau i roto i te mau ʻīrava e haere mai i muri. Et pour la personne qui lit pour la première fois, E nō rātou e taiʻo mātāmua roa i te parau a te Atua. Elle va se dire, mais pourquoi cette répétition ? Nō te aha e parau pinepine-noa-hia te parau mai teie? Eh bien, chers amis, il y a une pédagogie derrière cela. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa i muri i te reira. C'est pour nous inculquer. Nō te haʻapiʻiraʻa ia ia tātou. C'est-à-dire pour graver dans notre mémoire. ʻIa nehenehe ʻia tīterohia i roto i tō tātou mau feruriraʻa. Il nous faut absolument observer et mettre en pratique ces paroles. E au ia ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia rave roa i teie mau parau. Voilà, donc, au cours de l'étude hier soir, nous avons vu l'importance d'observer les 10 commandements de Dieu. I nā pō iho nei, ʻua hiʻo mai tātou i te faufaʻaraʻa i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture 10 a te Atua. Et ces 10 commandements vont être aussi encore une fois répétés dans Deutéronome chapitre 5. E te reira parau e faʻaʻite faʻahouhia i roto i te Teuteronome i te pene 5. À partir du verset 6 jusqu'au verset 21. Mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 21. Et nous allons voir tout à l'heure pourquoi. E hiʻo mai tātou i te reira nō te aha ra. Et donc Dieu nous a sauvés de la mort éternelle. ʻUa faʻaora mai te Atua ia tātou i te pohe mure ʻore. Par son Fils Jésus-Christ. Nā roto i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Et par amour pour Dieu et son Fils, ʻOia hoʻi, nō te here, tō tātou here nō te Atua e nō tāna Tamaiti. Nous observons les 10 commandements. I haʻapaʻo ai tātou i te ture 10 ʻaore. Et donc nous manifestons par là notre amour. Tē faʻaʻite nei tātou nā roto i te reira i tō tātou here i te Atua. Et nous verrons dans cette étude pourquoi est-il important pour nous d'observer ce quatrième commandement. E ʻite mai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa te faufaʻa rahi ia tātou i haʻapaʻo te maha o te ture. Et voici le texte complet de ce quatrième commandement. Teie te ʻīrava i roto i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nō nā ture e maha. Et cela est écrit dans le livre de l'Exode au chapitre 20. E taiʻo tātou i roto i te Exodo i te pene 20. À partir du verset 8 jusqu'au verset 11. Mai te ʻīrava 8 e faʻaea i te ʻīrava 11. Et le texte commence par ceci. Teie te ʻōmuaraʻa o teie ʻīrava. Souviens-toi du jour du repos. E haʻamanaʻo i te mahana tāpati ra. Pour le sanctifier. ʻIa haʻamoʻahia ia. Tu travailleras 6 jours. E tiʻa ia ʻoe ʻia haʻa e ono mahana. Et tu feras tout ton ouvrage. E ʻia rave taʻatoʻa ʻoe i tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa. Le verset 10. ʻĪrava 10. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. ʻĀreʻa te mahana hitu ra ʻo te tāpati ia nō te Atua ʻo Iehova. Tu ne feras aucun ouvrage. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa. Ni toi, ʻo ʻoe, ni ton fils, tō tamaiti, ni ta fille, tō tamahine, ni ton serviteur, e tō tāvini tāne, ni ta servante, e tō tāvini vahine, ni ton bétail, e te mau puaʻa atoʻa ra, ni même l'étranger qui est dans tes portes. E te taʻata ʻē atoʻa i ō ʻoe ra. Verset 11. ʻĪrava 11. Car en 6 jours, e ono hoʻi ʻo Iehova mahana, l'Éternel a fait les cieux, i te hāmaniraʻa i te raʻi, la terre et la mer, te fenua e te tai, et tout ce qui y est contenu. E te mau mea atoʻa i roto. Et il s'est reposé le septième jour. ʻĀreʻa te hitu o te mahana ʻua faʻaʻī ihora ʻoia i te reira. Et c'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. I haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa roa i te reira. Donc voilà le texte complet qui parle du quatrième commandement. Terā te ʻīrava i roto i te taʻatoʻaraʻa i roto i te parau nō te maha o te ture. Donc cela est écrit dans le livre de l'Exode chapitre 20. Nō te mea ʻua pāpaʻihia te reira i roto i te Exodo i te pene 20. À partir donc du verset 8 jusqu'au verset 11. Mai te ʻīrava 8 e faʻaea atu i te ʻīrava 11. Et dans le livre de la Genèse au chapitre 2, au verset 2. I roto i te puta Tenete i te pene 2, ʻīrava 2. Dieu acheva au septième jour son œuvre. Faʻaoti ihora hoʻi te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu ra. Qu'il avait faite. I tāna i rave. Et il se reposa au septième jour de toute son œuvre qu'il avait faite. E faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu i tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmani e ana ra. Nous allons revenir sur ce verset, le verset 3 tout à l'heure. E hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 3 i muri mai. On continue au verset 3. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3. Dieu bénit le septième jour. ʻUa haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu. Et il le sanctifia. E haʻamoʻa atura te reira. Parce qu'en ce jour, il reposa de toute son œuvre qu'il avait créée en la faisant. Nō te mea i reira tōna faʻaearaʻa i tāna ra mau ʻohipa tā te Atua e hāmani i rave. Ah, je reviens au verset 2. E hoʻi mai au i roto i te ʻīrava 2. Et nous allons compter combien de fois c'est mentionné septième jour. E taiʻo mai tātou e hia taime faʻahitiraʻahia i te hitu o te mahana. Dieu acheva au septième jour. Faʻaea, faʻaoti ihora hoʻi te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu ra. Première mention. ʻOia hoʻi te manaʻo mātāmua iāʻu nei. Son œuvre qu'il avait faite et il se reposa au septième jour. I te mea ʻo tāna i rave e faʻaea ihora i te mahana hitu. Deuxième mention, uniquement dans le verset 2. Te piti o te manaʻo e faʻahitihia, te hitu o te mahana, i roto noa i te ʻīrava 2. De toute son œuvre qu'il avait faite. I tāna ra mau ʻohipa i rave na. Donc dans le verset 2, c'est cité deux fois. I roto i te ʻīrava 2, e piti taime te faʻahitiraʻahia teie parau. Verset 3. ʻĪrava 3. Dieu bénit le septième jour. ʻUa haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu. Troisième mention. Te toru ia o te manaʻo e faʻahitihia. Et il le sanctifia. E ʻua haʻamoʻa atura i te reira. Alors ce mot le, se reporte au septième jour. ʻOia hoʻi terā taʻo parau ē, e faʻahitihia te parau nō te hituraʻa o te mahana. Donc on pourrait le lire, et il sanctifia le septième jour. Nehenehe ia tātou e parau i roto i te manaʻo ē, e ʻua haʻamoʻa atu ra te hitu o te mahana. Donc quatrième mention. E maha ia faʻahitiraʻahia o teie parau. Parce qu'en ce jour, il se reposa de toute son œuvre qu'il avait créée en la faisant. Nō te mea i reira tōna faʻaearaʻa i tāna ʻohipa, tāna rā mau ʻohipa i hāmani e i rave ra. Et le mot ce jour se reporte encore au septième jour. E terā parau ē i taua mahana ra, e manaʻo e te reira o terā i faʻahitihia te hitu o te mahana. Ça veut dire cinq mentions uniquement dans deux versets. ʻOia hoʻi e pae taime faʻahitiraʻahia i roto noa e piti ʻīrava. Et remarquez bien, il n'y a pas encore sabbat, hein. E haʻapaʻo maitaʻi, ʻaita tātou i ʻite atu ra te parau o te tāpati. C'est septième jour, septième jour deux fois, septième jour trois fois. Te hitu o te mahana e piti taime, e toru taime faʻahiti faʻahouhia. Sanctifia quatrième fois le septième jour. E ʻua haʻamoʻa, e maha atoʻa ia taime faʻahitihia ra. Et cinquième fois se reposa le septième jour. E te pae o te taime, terā ia te mea faʻaea ʻoia i te hitu o te mahana. Et ça, chers amis, c'est à la création. E te reira mau taeaʻe mau tuahine, tei roto ia te parau o te poieteraʻa. Alors, il n'y a pas encore de juifs ou d'adventistes. ʻAita atu ra, ʻaita ia ʻāti Iuta i roto i te taime a poiete e te Atua te hitu o te mahana. Et donc, ce jour-là, E te reira mahana. Et c'est ce jour-là que Dieu a béni. E te reira te mahana tā te Atua i haʻamaitaʻi. Et comme nous avons vu dans la première étude, Mai tā tātou i ʻite mai i roto i te haʻapiʻiraʻa mātāmua. La semaine dernière, Teie hepetoma i maʻiri. Lorsque nous avons étudié le mariage, Tō tātou tuatāpaparaʻa i te parau o te faʻaipoiporaʻa. Donc une union entre un homme et une femme. Hōʻē ia ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine. Une union pour la vie. Hōʻē ia ʻatiraʻa nō tō rāua oraraʻa e a muri atu. Et c'est cette union-là que Dieu a bénie. E te reira te hōʻēraʻa o tā te Atua i haʻamaitaʻi. Mercredi soir, cette semaine, nous avons étudié donc le baptême. I te pō mahana toru o teie hepetoma, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te papetitoraʻa. Donc le baptême, c'est accepter la mort de Jésus sur la croix. Te papetitoraʻa, te fāriʻiraʻa ia te pohe o Ietu i niʻa iho i te tātauro. Et pour le candidat au baptême, E nō terā ʻo tē hinaʻaro e papetito iāna. Il accepte par cela même donc de mourir à son ancienne vie. E fāriʻi ia te reira taʻata ʻia pohe i terā oraraʻa tahito tōna. Et lorsqu'on le sort de l'eau, E ʻia haere mai ʻoia mai raro mai i te pape. Il accepte la résurrection de Jésus. E ʻo tē fāriʻi i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. Et en même temps, il accepte aussi de vivre une nouvelle vie avec Jésus. E te reira te mea e fāriʻi ai ʻoia i te oraraʻa, i te hōʻē oraraʻa ʻāpī e ʻo Ietu. Ce qui veut dire qu'il faut absolument plonger la personne, le candidat au baptême, dans l'eau. Tōna auraʻa, ʻia papetitohia te taʻata e au ia ʻia faʻahopu roa i roto i te pape. Et c'est ce genre de baptême que Dieu aussi bénit. E te reira te faʻanahoraʻa o te papetito tā te Atua e haʻamaitaʻi. Et pour le septième jour, E nō te hitu o te mahana. Dieu n'a pas béni les autres jours. ʻAita te Atua i haʻamaitaʻi i te tahi mau mahana ʻē atu. Dieu a béni le septième jour. ʻUa haʻamaitaʻi rā te Atua i te hitu o te mahana. Notre mariage, Dieu a béni l'union entre un homme et une femme. Te faʻaipoiporaʻa, ʻua haʻamaitaʻi te Atua i roto i te faʻaipoiporaʻa te tāne e te vahine. Le baptême, c'est une union entre une personne et son Sauveur, Jésus-Christ. Te papetitoraʻa, hōʻē ia ʻatiraʻa i roto i terā taʻata e tōna Faʻaora ʻo Ietu Metia. C'est aussi une union pour la vie et pour l'éternité. Hōʻē ia ʻatiraʻa nō te hōʻē tau e a muri noa atu. Et encore une fois, c'est cette union-là que Dieu bénit. E te reira te hōʻēraʻa o tā te Atua e haʻamaitaʻi mai. Ici, pour le septième jour, E ʻū nei nō te hitu o te mahana. Dieu bénit le septième jour. E haʻamaitaʻi te Atua te hitu o te mahana. Non pas le premier jour, le deuxième jour, le troisième jour. ʻEiaha i te mahana mātāmua, te piti e a muri noa atu. Mais c'est le septième jour que Dieu a béni. Te hitu rā o te mahana o tā te Atua i haʻamaitaʻi. Et nous allons voir, toujours d'après les Écritures, lorsque Dieu bénit quelque chose, E hiʻo mai tātou i au te pāpaʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te hōʻē ʻohipa. Quelle est la durée ? E aha ia te tau, ʻaore rā te roaraʻa o te reira haʻamaitaʻiraʻa. Est-ce que la bénédiction de Dieu ne dure qu'un temps ? E te reira haʻamaitaʻiraʻa nō te tahi noa taime poto noa. Alors, chers amis, la parole de Dieu, elle est merveilleuse. Mau taeaʻe, mau tuahine, e parau nehenehe te parau a tō tātou Atua. Dans 1 Chroniques, chapitre 17, verset 27, la deuxième partie du verset 27. I roto i te Paraleipomeno 1, i te pene 17, e taiʻo mai tātou i te piti o te tuhaʻa, te ʻīrava 27. Il est écrit ici. Tē pāpaʻihia ra i ʻō nei. Car ce que tu bénis, ô Éternel, est béni pour l'éternité. ʻO tā ʻoe i haʻamaitaʻi, e Iehova, ʻua haʻamaitaʻihia nō te tau e a muri atu. Et c'est David qui parle ici. Nā te parau a te Atua e faʻahiti mai ra ia tātou. David a reconnu, Davida teie e parau nei. David a reconnu que lorsque Dieu bénit, il bénit pour l'éternité. ʻUa ʻite ʻo Davida ʻia haʻamaitaʻi anaʻe te Atua, e haʻamaitaʻihia nō te hōʻē tau ʻaita e ʻōtiʻa. Et Salomon, son fils, dans le livre de l'Ecclésiaste, au chapitre 3, verset 14, a écrit. ʻOia hoʻi ʻo Toromona, te tamaiti a Davida, ʻo tē pāpaʻi nei i roto i te Materi i te pene 3. J'ai reconnu que tout ce que Dieu fait durera toujours. ʻUa ʻite au i te mau mea atoʻa tā te Atua i haʻamaitaʻi e vai ïa e a muri atu. Qu'il n'y a rien à y ajouter. ʻAita e mea nehenehe e ʻāmui atu i reira. Et rien à en retrancher. E ʻoia atoʻa e ʻiriti mai nō roto mai. Et que Dieu agit ainsi afin qu'on le craigne. E ʻia nehenehe, ʻia rave te Atua i te reira, ʻia nehenehe te taʻata ʻia mataʻu i te Atua. Il y a quelques jours de cela, j'avais discuté avec quelqu'un. I te hōʻē mahana, ʻua paraparau au i te tahi taʻata. Et dans la discussion, nous nous sommes arrivés à la conclusion. E i roto i tā māua ʻāparauraʻa, ʻua tae māua i roto i terā manaʻo pūʻohuraʻa. Et nous nous sommes rappelés justement de ce verset. E ʻua haʻamanaʻo māua i teie ʻīrava. C'est-à-dire que tout ce que Dieu fait durera toujours. ʻO tā te Atua i rave e vai ʻōna e a muri atu. Et il n'y a aucune faille dans tout ce que Dieu fait. ʻAita e ʻohipa e nehenehe, ʻaita e ʻohipa e haʻafifi i roto i te mea ʻo tā te Atua i rave mai. Par contre, dans tout ce que l'homme fait, Terā rā, tā te taʻata e rave nei, il y a toujours au moins une faille dans tout ce que l'homme fait. E ʻitehia hoʻi te tahi fifi i roto i te mea ʻo tāna e rave nei. Et nous pouvons citer des exemples. E nehenehe tātou e faʻahiti i te tahi mau hiʻoraʻa. Mais ce n'est pas le sujet de ce soir. E ʻere rā te tumu parau nō tātou i teie pō. Voilà, donc Ecclésiaste chapitre 3, verset 14. Tohereta i te pene 3 ʻīrava 14. Donc, Salomon dit que j'ai reconnu que tout ce que Dieu fait durera toujours. E tē parau ra ʻo Toromona, ʻua ʻite au i te mea ʻo tā te Atua i rave na, e vai ʻōna e a muri atu. Et qu'il n'y a rien à y ajouter. E ʻore te hōʻē mea e nehenehe e tuʻu atu i roto. Et rien à en retrancher. E ʻaita atoʻa e ʻohipa e nehenehe e ʻiriti mai. Et que Dieu agit ainsi afin qu'on le craigne. E ʻia nehenehe te Atua ʻia rave i te reira, ʻia nehenehe te taʻata ʻia mataʻu iāna. Et donc Dieu a béni le septième jour dès la création du monde. ʻUa haʻamaitaʻi te Atua i te hitu o te mahana i roto i te taime ʻoia poiete ai. Afin qu'on observe ce jour comme jour de repos pour toujours. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻamoʻa i teie nei mahana, haʻapaʻo i te reira mahana, nō tātou e a muri atu. Et maintenant, nous allons voir comment le sabbat a traversé, c'est-à-dire le septième jour a traversé le temps. E hiʻo mai tātou mea nāfea te mahana tāpati i te ʻiteraʻahia i roto i te tau. C'est-à-dire depuis la création jusqu'à la nouvelle terre. Mai te taime a poietehia ai, tae noa atu i te raʻi ʻāpī. Et nous allons commencer encore par Genèse chapitre 2, verset 2. E hoʻi mai ā tātou i roto i te Tenete i te pene 2, ʻīrava 2. Et il se reposa le septième jour de toute son œuvre qu'il avait faite. ʻAia ihora i tāna ʻohipa i rave na. Donc nous voyons ici le septième jour est là pour nous rappeler. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, teie te hitu o te mahana, nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia i te taʻata. Pour rappeler à tout être humain. ʻIa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te mau taʻata atoʻa. Que c'est Dieu le créateur des cieux et de la terre. ʻO te Atua tei poiete i te fenua e te mau ao atoʻa. Et que c'est lui aussi qui nous a créés. E nāna atoʻa i poiete ia tātou. Et vous avez remarqué donc dans ce verset 2. E tē ʻite nei tātou i roto i te ʻīrava 2. Et il se reposa au septième jour de toute son œuvre. ʻAia ihora ʻoia i te mahana hitu i tāna atoʻa ra mau ʻohipa. C'est-à-dire y compris l'homme. E ʻoia atoʻa te taʻata. Et il y a l'expression qui continue donc lorsqu'il est écrit qu'il avait faite. E tē vai ra terā manaʻo i roto i terā parau ē, tōna poieteraʻa. Donc cela veut dire que le septième jour est là pour nous rappeler que c'est Dieu qui est le Créateur. Teie te hitu o te mahana e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te taʻata ʻo te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa. Dans Deutéronome chapitre 5, verset 15. I roto i te Teuteronome i te pene 5, ʻīrava 15. Nous avons dit au début que les 10 commandements sont répétés dans Deutéronome chapitre 5. E tē parau ra tātou i ʻō nei ē, i roto i te Teuteronome i te pene 5, ʻua faʻahitihia te parau o te ture 10. À partir du verset 6 jusqu'au verset 21. Mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 21. Mais nous allons prendre uniquement la partie qui parle du septième jour. E rave noa mai rā tātou i terā tuhaʻa o tē faʻahitihia ra te parau o te hitu o te mahana. Et surtout la petite nuance par rapport à ce qui est cité dans Exode chapitre 20, verset 11. Te tahi noa manaʻo haʻafifi ra i roto i te mea i faʻahitihia i roto i te Exode chapitre 20. I roto i te Exodo i te pene 20. Verset 11. ʻĪrava 11. C'est dans le verset 11, donc, du livre de l'Exode, chapitre 20, il est dit, I roto hoʻi i teie nei ʻīrava tē faʻahiti ra i teie parau. Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux et la terre. E ono mahana tō te Atua hāmaniraʻa i te raʻi e te fenua. Et tout ce qui y est contenu. E te mau mea atoʻa e ʻī i te fenua. Alors que ici, dans Deutéronome chapitre 5, verset 15, E i roto i te Teuteronome i te pene 5, ʻīrava 15. Il y aura une petite différence par rapport à Exode chapitre 20. Tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Exodo i te pene 20. Et le verset 11. E te ʻīrava 11. Donc, nous lisons ici, tu te souviendras que tu as été esclave au pays d'Égypte. E taiʻo tātou i roto i te Teuteronome i te pene 5, ʻīrava 15, haʻamanaʻo iho nā hoʻi ʻoe, e tāvini atoʻa ʻoe i te fenua ra o ʻAifiti. Et que l'Éternel, ton Dieu, t'en a fait sortir à main forte et à bras étendus. E nā tō Atua ra ʻo Iehova ʻoe i arataʻi mai, mai reira mai ra i te rima pūai, e te rima faʻatorohia ra. C'est pourquoi l'Éternel, ton Dieu, I faʻaue ai te Atua ra ʻo Iehova. T'a ordonné d'observer le jour du repos. I te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. La première citation dans Exode chapitre 20, verset 11. ʻOia hoʻi te manaʻo faʻahitihia i roto i te Exodo i te pene 20, ʻīrava 11. Parce que en six jours, l'Éternel a créé les cieux et la terre. Nō te mea i roto i e ono mahana tō te Atua hāmaniraʻa i te raʻi e te fenua. C'est pour cela que Dieu ordonne d'observer le jour du repos, c'est le septième jour de la semaine. Nō reira te Atua e faʻaue ai i te taʻata ʻia haʻapaʻo i te hitu o te mahana. Alors que ici, il va ordonner aux enfants d'Israël E ʻō nei e faʻaue ʻoia i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Que le septième jour, il doit se souvenir qu'il a été esclave en Égypte. E au ia rātou i haʻamanaʻo i te hitu o te mahana, nō te mea i vai tītī na ʻoia i ʻAifiti. Et que c'est Dieu qui l'a libéré de l'esclavage de l'Égypte. E ʻo nā te Atua i ʻiriti mai ia rātou mai roto mai i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. Ça veut dire, chers amis, pour nous, Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te auraʻa nō tātou. Le septième jour de la semaine. Te hitu o te mahana, o te hepetoma. Le jour du repos. Te mahana faʻaearaʻa. Le sabbat de l'Éternel. ʻOia hoʻi te tāpati a Iehova. Et là, non seulement pour nous rappeler à tout être humain ʻEiaha noa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau taʻata atoʻa. Que c'est Dieu qui est le créateur des cieux et de la terre. ʻO te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa. Et que c'est Dieu qui a créé l'homme. E nā te Atua i poiete i te taʻata. Et non pas qui descend du singe. E ʻere nō roto mai tātou i te ʻūrī taʻata. Mais le sabbat aussi est là, le septième jour de la semaine. E te tāpati atoʻa i ʻō nei, te hitu o te mahana i roto i te hepetoma. Est aussi là pour rappeler à chaque être humain. E ʻoia atoʻa e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata atoʻa. Que c'est Dieu seul qui peut le libérer de l'esclavage du péché. ʻO te Atua anaʻe tē nehenehe e tātara mai iāna i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. Et s'il s'est reposé le septième jour, Mai te peu ʻua faʻaea ʻoia i te hitu o te mahana. Ce n'est pas parce qu'il est fatigué. E ʻere nō te mea rā ʻua rohirohi tō tātou Atua. Parce que l'Éternel ne se fatigue point. Nō te mea ʻaita terā rohirohi i roto i tō tātou Atua. Il ne se lasse point. ʻAita ʻōna e rohirohi. Mais il s'est reposé le septième jour. ʻUa faʻaea rā ʻoia i te hitu o te mahana. Parce qu'en même temps, donc, il a voulu nous donner un exemple. Nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoia ei hiʻoraʻa nō tātou. À chaque être humain. Te mau taʻata atoʻa. Que nous pouvons nous reposer non seulement physiquement, ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaea, ʻeiaha noa i roto i te oraraʻa pae tino. Mais aussi totalement en lui. E terā rā faʻaearaʻa i roto i te Atua. Et donc, les buts du sabbat sont nombreux. ʻOia hoʻi te fā o te tāpati e rave rahi ia. Donc, il est là pour nous rappeler que c'est Dieu qui est le créateur. Teie ʻoia i ʻō nei faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata ʻo te Atua, te Atua poiete. Et il est là aussi pour nous rappeler que c'est Dieu qui peut nous délivrer de l'esclavage du péché. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te taʻata ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e tātara te taʻata i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. Et il nous offre aussi ce repos, non seulement physique, E hōroʻa atoʻa mai ʻoia i terā faʻaearaʻa ʻeiaha noa i te pae tino noa. Mais ce repos, cette paix intérieure. Terā rā hau i roto ia tātou. C'est-à-dire que nous pouvons donc nous séparer de tous nos soucis de la vie, de la semaine. E nehenehe tātou e tātara i te mau fifi atoʻa faʻateimaharaʻa ia tātou i roto i te hepetoma. Et que le septième jour, nous pouvons nous rendre dans sa maison pour nous reposer totalement en lui. E te hitu o te mahana e haere ai tātou i roto i te fare o te Atua, ʻia pārahi, ʻia faʻaea tātou i roto iāna. Mais c'est aussi un signe entre Dieu et l'homme. Hōʻē atoʻa te reira tāpaʻo i roto i te taʻata, te Atua e te taʻata. Et nous allons voir plus tard. E hiʻo mai tātou i te reira i muri mai. Et comme Jésus a été aussi l'exemple pour nous en toutes choses. Mai ia Ietu atoʻa tē riro na ei hiʻoraʻa nō tātou i roto i te mau mea atoʻa. Nous avons vu mercredi soir pour le baptême. ʻUa ʻite mai tātou i te pō mahana toru te parau o te papetito. Lui qui n'avait pas besoin d'être baptisé. ʻAita ʻōna e au ʻia papetitohia. Parce qu'il n'a jamais commis de péché. Nō te mea ʻaita ʻoia i hara. Mais il s'est fait baptiser pour nous, pour nous donner un exemple. ʻUa papetitohia rā ʻoia nō tātou ei hiʻoraʻa nō tātou. Afin que nous puissions le suivre. ʻIa nehenehe tātou i te peʻe iāna. Ben, pour le sabbat, nous allons aussi voir est-ce que Jésus a vraiment observé le septième jour de la semaine, c'est-à-dire le sabbat. E nō te tāpati e hiʻo atoʻa mai tātou ʻua haʻapaʻo maitaʻi ānei Ietu te hitu o te mahana i roto i te hepetoma, ʻoia hoʻi te tāpati. Dans l'évangile de Luc, chapitre 4, verset 16. I roto i te ʻEvaneria a Ruta i te pene 4 ʻīrava 16. Il est écrit ici, il se rendit à Nazareth, E tae mai ra ʻoia i Nazareta. Où il avait été élevé. Te vāhi i paʻari ai ʻoia ra. Et selon sa coutume, Mai tāna i mātaro ra. Il entra dans la synagogue le jour du sabbat. ʻUa tomo atu ra ʻoia i roto i te tūnato i te tāpati. Il se leva pour faire la lecture. E ʻua tiʻa aʻera i niʻa nō te taiʻo i te parau. Et l'apôtre Pierre, dans sa première lettre, nous rappelle E ʻo Petero atoʻa i roto i te ʻepitetore mātāmua a Petero, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ai ia tātou. Donc dans 1 Pierre chapitre 2, verset 21. Petero 1 i te pene 2 ʻīrava 21. Et c'est à cela que vous avez été appelés. I parauhia hoʻi ʻoutou. Parce que Christ aussi a souffert pour vous. I pohe atoʻa hoʻi te Metia iho nō ʻoutou. Vous laissant un exemple. E ʻua vaiiho hoʻi ei haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou. Afin que vous suiviez ses traces. ʻIa peʻe ʻoutou i tōna ra mau taʻahiraʻa ʻāvae. Et dans l'évangile de Matthieu, chapitre 12, verset 11. I roto i te ʻEvaneria a Mataio i te pene 12, ʻīrava 12. Donc, Jésus donc va répondre aux scribes et aux pharisiens ici. Teie Ietu e pāhono nei i te mau pāpaʻi parau, i te mau Pharisea atoʻa. Parce qu'à chaque fois que Jésus faisait du bien le jour du sabbat, I te mau taime atoʻa e rave ai Ietu i te maitaʻi i te mahana tāpati. Il a toujours été critiqué par les scribes et les pharisiens. ʻUa faʻahapahapa noa hia Ietu e te mau Pharisea, e te mau pāpaʻi parau. Et ici donc, il va leur répondre. Teie Ietu e pāhono nei ia rātou. En disant, lequel d'entre vous, s'il n'a qu'une brebis et qu'elle tombe dans une fosse le jour du sabbat, I roto ia ʻoutou, ʻo vai ïa tē nehenehe e haere tātara mai i te mau māmoe i roto i te ʻāpoʻo. Ne la saisira pour l'en retirer. Nō te ʻiritiraʻa mai iāna. Et dans le verset 12, I roto i te ʻīrava 12. Toujours Jésus, il va dire, combien un homme ne vaut-il pas plus qu'une brebis ? E ʻere ānei e maitaʻi rahi tō te taʻata i te māmoe? Et il va dire donc aux scribes et aux pharisiens. E riro ʻoia e parau ai i te mau pāpaʻi parau, i te mau Pharisea. Et à chacun de nous aussi aujourd'hui. E nō tātou tātaʻitahi atoʻa i teie mahana. Il est donc permis de faire du bien les jours du sabbat. E fāriʻihia ʻia rave tātou i te ʻohipa maitaʻi i te mahana tāpati. Donc Jésus a montré aux pharisiens comment observer le sabbat. ʻUa hōroʻa Ietu i te haʻapaʻoraʻa i te mau Pharisea, nā hea te auraro i te mahana tāpati. Et nous avons lu tout à l'heure le verset dans Matthieu chapitre 5, verset 19. ʻUa taiʻo tātou i roto i te Mataio te pene 5, ʻīrava 19. Et hier soir, nous avons lu Matthieu chapitre 5, verset 17. E i roto i te Mataio te pene 5, ʻīrava 17, ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho ra i nā pō iho nei. Où Jésus va dire, il n'est pas venu pour abolir la loi. I reira Ietu i te parau ra, ʻaore au i haere mai i haʻamau i te ture. Mais il est venu pour accomplir. ʻUa haere mai rā Ietu nō te faʻatiʻa i te ture. C'est-à-dire pour venir montrer aux hommes comment observer les 10 commandements. ʻUa haere mai ʻoia e haʻapiʻi i te taʻata nā hea i te haʻapaʻo i te ture 10 e ʻaore. Parce que rien que pour le sabbat, les Juifs avaient inventé 49 lois. Nō te tāpati noa ʻua haʻamau te mau ʻāti Iuta, ʻua hau te 40 mau ture. Donc il a voulu montrer en guérissant les malades le jour du sabbat, en faisant du bien. ʻUa hinaʻaro ʻoia e faʻaʻite nā roto i te faʻaoraraʻa i te taʻata i te mahana tāpati. Comment il fallait observer le sabbat. Nā hea i te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Pour que ce jour devienne une bénédiction pour tous. ʻIa riro taua mahana ra e mahana maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. L'apôtre Paul va dire dans la première lettre de Paul aux Corinthiens, chapitre 11, verset 1. ʻĀpōtetoro Pauro tē faʻahiti nei i roto i te Korinetia 1, i te pene 11, ʻīrava 1. Et nous avons bien raison de prendre Jésus-Christ comme notre exemple en toute chose. ʻUa tano tātou i te raveraʻa ia Ietu ei hiʻoraʻa nō tātou i te mau mea, nō te mau mea o te oraraʻa. Parce que ici, l'apôtre Paul va dire, E teie te ʻāpōtetoro Pauro e parau nei. Il va dire aux chrétiens qui habitaient à Corinthe. Mau teretitiano e ora nei i Torinetia. Il va dire, soyez mes imitateurs. E peʻe mai ʻoutou iāʻu. Et il va dire pourquoi. E parau ʻoia nō te aha ra. Comme je le suis moi-même de Christ. Mai iāʻu atoʻa e peʻe i te Metia nei. Comme moi-même j'imite le Christ. Mai iāʻu atoʻa e rave i te huru o te Metia. Donc vous, chrétiens à Corinthe, vous devez aussi m'imiter. ʻOutou atoʻa te mau teretitiano nō Torinetia, e peʻe atoʻa mai ʻoutou tōʻu huru. Parce que j'imite le Christ. Nō te mea te huru o te Metia, tōʻu te reira oraraʻa. Et lui, qu'est-ce qu'il va faire par rapport au sabbat ? E aha tāna e rave i roto i te parau o te mahana tāpati? Dans le livre des Actes, chapitre 18, verset 4. I roto i te puta ʻOhipa i te pene 18, ʻīrava 4. Comme Jésus, Mai iā Ietu. Paul aussi donc va se rendre chaque sabbat à la synagogue. ʻO Pauro atoʻa e peu mātaro atoʻa nōna i te haereraʻa i te tūnato i te mahana tāpati. Et ici, dans le livre des Actes, chapitre 18, verset 4, ʻOhipa, te pene 18, ʻīrava 4. On nous dit que Paul discourait dans la synagogue chaque sabbat. ʻUa parau atu ra ʻoia i te mau tāpati atoʻa i roto i te tūnato. Et il persuadait des Juifs et des Grecs. E aʻo atu ra i te mau ʻāti Iuta e te mau Hereni. Donc encore une fois, nous voyons ici que le sabbat n'était pas uniquement pour les Juifs. E nei te faʻahiti ra te parau i te ʻīrava, e ʻere te tāpati nō te ʻāti Iuta anaʻe. Parce qu'il y avait aussi des Grecs qui venaient chaque sabbat à la synagogue pour écouter Paul. Nō te mea tē vai ra hoʻi te mau Hereni atoʻa tē haere mai e faʻaroʻo iā Pauro i te mahana tāpati i roto i te tūnato. Et dans le chapitre 13 du livre des Actes, au verset 44, I te pene 13 te puta ʻOhipa i te ʻīrava 44. On dit ici que le sabbat suivant, presque toute la ville se rassembla pour entendre la parole de Dieu. E tae aʻera i te tāpati ʻua haʻaputuputu mai ra taua ʻoire atoʻa ra e faʻaroʻo i te parau a te Atua. Donc le septième jour de la semaine, Te hitu o te mahana i roto i te hepetoma. Le jour du repos, ʻOia hoʻi te mahana faʻaearaʻa. Le sabbat de l'Éternel. Te tāpati a Iehova. Donc nous venons dans la maison de Dieu. E haere tātou i roto i te fare o te Atua. À l'époque, c'était une synagogue. I nā mua aʻe nei te mau tūnato i roto i te tau o te ʻāpōtetoro. Aujourd'hui, c'est l'église, la maison de Dieu. E i teie mahana, te ʻĒtārētia, te fare pureraʻa. Donc nous venons chaque sabbat pour entendre la parole de Dieu. Haere mai tātou i te mau mahana tāpati atoʻa nō te faʻaroʻoraʻa ia i te parau a te Atua. Pour écouter Dieu nous parler. Te faʻaroʻoraʻa ia ʻia paraparau mai te Atua ia tātou. Et aussi pour nous rencontrer les uns les autres. ʻIa nehenehe atoʻa tātou ʻia fārerei i te tahi e te tahi. Pour nous aider les uns les autres. Te tautururaʻa ia ia tātou i te tahi e te tahi. Et nous pouvons aussi faire du bien autour de nous. E nehenehe atoʻa tātou e rave i te mea maitaʻi ʻauaha atu ai ia tātou. Comme Jésus nous a montré en exemple. Mai iā Ietu i hōroʻa mai te haʻapaʻoraʻa nō tātou. Et donc nous voyons là que le septième jour de la semaine, c'est-à-dire le sabbat de l'Éternel, Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te hitu o te mahana, te mahana tāpati a Iehova. A traversé le temps depuis la création. ʻUa ʻitehia i roto i te tau, mai te taime poiete e te Atua i teie nei ao. Jusqu'au temps des apôtres. Tae noa atu i roto i te tau o te mau ʻāpōtetoro. Il y a d'autres références, mais nous n'avons pas pris toutes les références. Tē vai ra te tahi mau ʻīrava ʻaita rā tātou i rave mai i te mau ʻīrava atoʻa. Par manque de temps. Nō te mea ʻaita tō tātou e taime. Mais nous allons voir aussi dans Ésaïe chapitre 66, verset 23. I roto i Itaia te pene 66, ʻīrava 23. Que le sabbat Te mahana tāpati. Sera aussi observé dans la nouvelle terre. E haʻapaʻohia te reira i roto i te fenua ʻāpī. Et Dieu, au travers du prophète Ésaïe, E ʻo te Atua nā roto i te perofeta ʻo Itaia. Donc va écrire dans son livre E pāpaʻi ʻoia i roto i tāna puta. Que à chaque nouvelle lune et à chaque sabbat, E riro hoʻi te marama ʻāpī e tae noa atu i te mau tāpati ʻāpī atoʻa. Toute chair viendra se prosterner devant moi, dit l'Éternel. E haere mai te mau taʻata atoʻa e haʻamori i mua iāʻu, tē parau mai ra Iehova. Donc si nous devons observer le quatrième commandement le septième jour de la semaine, Mai te peu e au ia tātou ʻia haʻapaʻo te maha o te ture, te hitu o te mahana. C'est aussi pour nous préparer à observer ce jour-là lorsque nous serons dans la nouvelle terre. Nō te faʻaineineraʻa ia tātou ʻia tae tātou i roto i teie fenua ʻāpī. C'est-à-dire que si nous sommes ici sur cette terre et que nous ne sommes pas préparés à observer ce jour, Mai te peu tei roto tātou i teie nei ao, ʻaita tātou e faʻaineinehia nō te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Nous ne serons pas préparés pour observer ce jour-là dans la nouvelle terre. ʻAita ia tātou e faʻaineinehia ʻia haʻapaʻo atoʻa te mahana tāpati i roto i te fenua ʻāpī. Et donc Dieu nous demande, demande à chaque être humain Tē ani ra te Atua ia tātou tātaʻitahi. De garder le quatrième commandement. ʻIa haʻapaʻo tātou i te ture maha. Et tout comme les neuf autres. E pauroa te mau ture atoʻa, nā ture iva. Et Jésus va dire par rapport au sabbat dans l'évangile de Marc chapitre 2, I roto i te Mareko i te pene 2, ʻīrava 27, ʻo Ietu atoʻa teie e parau nei. Verset 27 et le verset 28. ʻĪrava 27 e te ʻīrava 28. Puis il leur dit, le sabbat a été fait pour l'homme ʻUa nā ʻō hoʻi rātou, i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. Et non l'homme pour le sabbat. ʻAore rā te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. De sorte que le Fils de l'homme est maître même du sabbat. E teie nei ʻo te Fatu atoʻa ia o te tāpati, te Tamaiti a te taʻata nei. Donc lorsque le sabbat a été institué à la création, Tō Ietu, tō te Atua poieteraʻa i te tāpati i roto i te mahana poiete ai ʻoia teie nei ao. Il n'y avait aucune race. Il n'y avait pas encore de Juifs. ʻAita e nūnaʻa i te reira taime, ʻaita e ʻāti Iuta i te reira taime. C'était l'être humain tout court. Terā noa ia taʻata tei poietehia e te Atua. Dans le livre de l'Exode, chapitre 31, verset 16. I roto i te puta Exodo i te pene 31, ʻīrava 16. Donc Dieu va s'adresser au peuple qui s'est choisi. Teie te Atua e parau nei i terā nūnaʻa i māʻitihia. Pour être son témoin, il devait témoigner donc de l'amour de Dieu. ʻIa riro rātou ei ʻite nō te aroha mau o te Atua. À toutes les nations d'alentour. I te mau nūnaʻa atoʻa e ʻauaha atu ia ʻĪteraʻera. Et dans Exode chapitre 31, verset 16, I roto i te Exodo i te pene 31, ʻīrava 16. Dieu va dire ici que les enfants d'Israël observeront le sabbat. Tē parau ra te Atua i teie nei e haʻapaʻo te tamariʻi ʻĪteraʻera i te tāpati. En le célébrant. E faʻariro hoʻi te reira ei mahana faʻaearaʻa nōna. Eux et leurs descendants. ʻO rātou e tae noa atu tō rātou mau tupuna. Comme une alliance perpétuelle. Ei faufaʻa vaiihohia nō rātou. Et le verset 17. I te ʻīrava 17. Ce sera entre moi et les enfants d'Israël un signe qui devra durer à perpétuité. ʻO te tāpaʻo ia nāʻu e nā te tamariʻi ʻĪteraʻera e a muri noa atu. Il va encore rappeler là pourquoi. E reira ʻoia e faʻahaʻamanaʻo faʻahouhia mai ē, nō te aha ra. Car en six jours l'Éternel a fait les cieux et la terre. Ruʻi ono Iehova i te hāmaniraʻa i te raʻi e te fenua. Et le septième jour, il a cessé son œuvre et il s'est reposé. Faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu ei mahana tura. Donc Dieu aussi a établi le sabbat comme signe distinctif entre lui et son peuple. ʻUa haʻamau atoʻa te Atua i te tāpaʻo o te tāpati, mai te hōʻē tāpaʻo nōna e tōna nūnaʻa. Donc le peuple de Dieu devra donc observer le sabbat. Te nūnaʻa o te Atua e au ia rātou ʻia haʻapaʻo i te tāpati. Qui est donc le signe distinctif démontrant que l'Éternel est son Dieu. E tāpaʻo taʻa ʻē te reira e faʻaʻiteraʻa mai ē ʻo Iehova tōna Atua. Il y a un autre verset qui nous rappelle cela dans Apocalypse chapitre 14, verset 12. I roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, teie atoʻa te ʻīrava e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. C'est ici la persévérance des saints qui gardent les commandements de Dieu et la foi de Jésus. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu Metia. Donc l'observation des 10 commandements de Dieu, Te auraroraʻa i roto i te ture 10 a te Atua. Y compris le quatrième, Te maha o te ture atoʻa. Sera une marque du peuple de Dieu dans les derniers jours. Hōʻē ia tāpaʻo nō te nūnaʻa o te Atua i roto i te ʻanotau hopeʻa. Et c'est un signe vraiment auquel Satan va attaquer. Hōʻē teie tāpaʻo i reira Tātane e vāvāhi ai iāna. Et il a déjà commencé. E ʻua haʻamata ʻoia i te reira. Depuis déjà le troisième siècle. E toru tenetere i teie nei. Dans Genèse chapitre 1, verset 5, I roto i te Tenete i te pene 1 ʻīrava 5. Nous voyons ici comment, selon la parole de Dieu, E ʻite mai tātou i ʻō nei mea nāfea i au i te parau a te Atua. Débute une journée. E ʻia ʻōmua anaʻe i te hōʻē mahana. Alors, dans Genèse chapitre 1, verset 5, il est dit, Dieu appela la lumière jour. Tenete te pene 1 ʻīrava 5, tē parau ra te ʻīrava, maʻiri ihora te Atua i te marama ei ʻoa. Et il appela les ténèbres, et il appela les ténèbres nuit. E maʻiri ihora ʻoia te pōuri ei ʻoa, e ruʻi ia. Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin. E ahiahi ihora, e ao aʻera, ʻo te mahana hōʻē ia. Ce fut le premier jour. ʻO te mahana hōʻē ia. Donc, selon la parole de Dieu, ʻIa au i te parau a te Atua. Une journée débute par le coucher de soleil. Te hōʻē mahana e ʻōmua te reira nā roto i te toparaʻa o te rā. Et se termine par l'autre coucher de soleil. E tae noa atu i te tahi toparaʻa o te rā. Donc le sabbat commence donc au sixième jour. E te tāpati ʻōmua te reira i roto i te ono o te mahana. Le vendredi soir, au coucher de soleil. ʻOia hoʻi te pō Faraire i te toparaʻa o te mahana. Et se termine le septième jour, le samedi soir, au coucher de soleil. E topa te reira mahana i te mahana māʻa, te toparaʻa o te mahana. La semaine dernière, nous avons rencontré, bon, il est devenu notre ami maintenant, c'est un juif. I teie hepetoma i maʻiri aʻenei, ʻua fārerei au i te tahi ʻāti Iuta. Et nous lui avons posé quand commence le sabbat chez les Juifs. E ʻua ui au i teie uiraʻa, i te hia taime e haʻamata ai te tāpati ia ʻoutou i te mau ʻāti Iuta. Alors, il nous disait, le sabbat commence 18 minutes avant le coucher de soleil. E tē parau mai ra ʻoia iāʻu, 18 miniti nā mua te toparaʻa o te mahana. Donc, pendant ces 18 minutes jusqu'au coucher de soleil, il se prépare pour le sabbat. I roto i terā 18 miniti topa atu ai te mahana, e faʻaineine rātou nō te fāriʻiraʻa i te mahana tāpati. C'est-à-dire qu'il commence tôt le sabbat. ʻOia hoʻi, e ʻōmua ʻoiʻoi noa rātou i te tāpati. Mais il termine tard le sabbat. Terā rā, i roto i te toparaʻa o te mahana tāpati, mea maoro ia tō rātou fāriʻiraʻa. Et si le coucher de soleil, donc le samedi soir, est à 18h06, Mai te peu i roto i te pō mahana māʻa, e 6 miniti hora 6 i te ahiahi. E 6 miniti maʻiri i te hora. 6 miniti maʻiri i te hora 6 i te ahiahi. Alors, le coucher de soleil, c'est jusqu'à 18h45. E te toparaʻa o te mahana, 15 miniti hora 7, ʻua topa ia te rā nō rātou. Alors, pourquoi ? Nō te aha rā? Parce qu'ils attendent que trois étoiles apparaissent dans le ciel. E tīaʻi rātou e toru fetiʻa ʻia māhiʻa mai, mai roto mai te raʻi. Donc, à partir de ce moment-là, E mai te reira taime, le sabbat est terminé chez les Juifs. ʻUa hope ia te haʻapaʻoraʻa o te tāpati nō te ʻāti Iuta. Bon, chez les adventistes, I roto rā i te ʻĀtivenite Mahana Hitu. On commence tard. Haʻamata tātou, maoro tā tātou haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Et on finit tôt. E ʻoiʻoi tātou i te faʻaotiraʻa i te mahana tāpati. Exode chapitre 16, verset 29. Exodo i te pene 16, ʻīrava 20. Considérez que l'Éternel vous a donné le sabbat. ʻIa faʻariro tātou ʻua hōroʻa mai Iehova i te mahana tāpati. C'est pourquoi il vous donne au sixième jour de la nourriture pour deux jours. ʻOia i hōroʻa mai te māʻa nō nā mahana e ono. Que chacun reste à sa place. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaea noa i tō rātou vāhi faʻaearaʻa. Et que personne ne sorte du lieu où il est au septième jour. ʻEiaha roa e taʻata e haere i rāpae i te mahana hitu ra. C'est-à-dire, dès que le septième jour est commencé, ʻIa ʻōmua i te mahana, te hitu o te mahana. Personne ne doit plus aller au magasin. ʻEita te taʻata e nehenehe e haere faʻahou i te fare toa. Et c'est peut-être pour ça que certains parmi nous commencent très tard le sabbat, hein. Nō reira, te rahiraʻa o tātou e taere tātou i te haʻapaʻo i te mahana hitu. Dans Lévitique chapitre 23, verset 3. Levitito i te pene 23, ʻīrava 3. Donc on travaillera six jours. E rave tātou i tā tātou ʻohipa e ono mahana. Mais le septième jour est le sabbat. Te hitu o te mahana ʻo te mahana tāpati. Le jour du repos. Te mahana faʻaearaʻa. Et là, ce jour-là, donc, il y aura une sainte convocation. E te reira mahana tē vai ra te hōʻē piʻiraʻa hanahana. Vous ne ferez aucun ouvrage. ʻEiaha ʻoutou e rave i te tahi noa ʻohipa. Parce que c'est le sabbat de l'Éternel dans toutes vos demeures. Nō te mea e mahana tāpati a Iehova i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Et donc le sabbat, te tāpati, comme à l'époque de l'apôtre Paul, devons nous rendre à la synagogue pour entendre la parole de Dieu. Tā ʻāpōsetolo Pauro e parau ra e au ia tātou ʻia haere i te mahana tāpati i te haʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua. Donc Dieu demande que son peuple se rassemble le jour du sabbat. E ʻāmui mai te nūnaʻa o te Atua i te mahana tāpati. Afin de l'adorer. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia haʻamori i tō tātou Atua. De partager. ʻIa nehenehe ia tātou ʻia ʻōpere i te mau manaʻo atoʻa. De fraterniser. ʻOia hoʻi, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa ʻatiraʻa te tahi e te tahi. Et d'étudier ensemble la parole de Dieu. E ʻia nehenehe tātou ʻia putuputu mai nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. C'est ce que nous ferons demain. I te mea ia ʻo tā tātou e rave ananahi. Et dans Matthieu chapitre 12, verset 12, Mataio te pene 12, ʻīrava 12. Donc Jésus dira, il est donc permis de faire du bien les jours du sabbat. E tē parau ra Ietu e nehenehe tātou e rave i te ʻohipa maitaʻi i te mahana tāpati. Donc s'il est vrai que Dieu désire que nous laissions de côté le travail de la semaine, E parau mau e hinaʻaro te Atua e vaiiho tātou i tā tātou mau ʻohipa i te roaraʻa o terā hepetoma. Et les soucis de la vie pendant le sabbat. E te mau fifi o te oraraʻa i te mahana tāpati. Alors cela ne signifie pas que nous devons dormir toute la journée. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou e nehenehe tātou e taʻoto noa i te reira mahana taʻatoʻa. Comme c'est la photo, hein. Teie ia, tā tātou e ʻite nei, i niʻa i teie hōhoʻa. Donc la parole de Dieu nous propose plusieurs activités. E tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tā te parau a te Atua nō tātou i taua mahana. Dans le but de faire du bien autour de nous. I roto i te manaʻo ʻia rave i te maitaʻi nō te mau taʻata atoʻa. Dans Néhémie chapitre 10, verset 31, Nehemia i roto i te pene 10 ʻīrava 31. Donc les enfants d'Israël vont promettre à Dieu deux choses. E reira te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera e ʻeufe ai e piti manaʻo i te Atua. Donc la première chose, c'est de ne pas prendre les fils et les filles des peuples étrangers. ʻOia hoʻi te manaʻo mātāmua, ʻeiaha rātou e faʻaipoipo te mau vahine, te mau tamāhine, te mau tamaroa nō te tahi mau nūnaʻa atoʻa. Et la deuxième chose, c'est celle-ci. E te piti o te manaʻo teie ia. Donc nous promîmes de ne rien acheter le jour du sabbat. E tē faʻaʻamu mai ra ʻoia ia tātou, ʻeiaha tātou e hoʻo mai i roto i te mahana tāpati. Donc afin de consacrer entièrement la journée du sabbat à Dieu. ʻIa nehenehe tātou ʻia pūpū tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te haʻamoriraʻa i te mahana tāpati. Donc il est préférable de planifier ce dont nous aurons besoin. Mea au ia nā tātou ʻia faʻaineine mai i te mea e hiaʻahia tātou i te mahana tāpati. De façon à n'avoir rien à acheter le jour du sabbat. I roto i terā manaʻo ē, ʻeiaha tātou e hoʻo mai i roto i te mahana tāpati. C'est-à-dire que le jour du sabbat, tout est prêt. E tōna auraʻa, ʻia tae mai te mahana tāpati, ʻua ineine te mau mea atoʻa. Et c'est la raison pour laquelle le sixième jour est aussi appelé jour de la préparation. Nō reira i parauhia i te hitu o te mahana, e mahana, te ono o te mahana ra, e mahana faʻaineineraʻa. Donc, vous pouvez lire cela dans l'évangile de Luc, chapitre 23, verset 54. E nehenehe tātou e taiʻo i te reira i roto i te Ruta i te pene 23, ʻīrava 54. Et Dieu nous laisse une promesse par rapport au septième jour de la semaine. E vaiiho mai te Atua ia tātou i te hōʻē parau fafau nō te roaraʻa o terā hepetoma. Le sabbat de l'Éternel. ʻOia hoʻi te tāpati a Iehova. Et cette promesse se trouve dans Ésaïe chapitre 58, verset 13. E ʻite te reira i roto i Itaia te pene 58, ʻīrava 13. Et aussi le verset 14. E tae noa atu i te ʻīrava 14. Et il est écrit ici, c'est l'Éternel qui parle ici. ʻO Iehova teie e parau nei. Si tu retiens ton pied pendant le sabbat, ʻIa tāpeʻa ʻoe i tō ʻāvae i te tāpati ra. Pour ne pas faire ta volonté en mon saint jour. I te rave ʻore i tō ʻoe ra hinaʻaro i taua mahana moʻa. Si tu fais du sabbat tes délices. E ʻia parau ʻoe i te tāpati e mahana hinaʻarohia. Pour sanctifier l'Éternel en le glorifiant. Nō te oraraʻa moʻa o Iehova ʻia faʻaturahia. Et si tu l'honores en ne suivant point tes voies. E ʻua faʻaturatura ʻoe i te rave ʻore i te mau mea tā ʻoe ra mau peu. En ne te livrant pas à tes penchants et à de vains discours. E ʻore e ʻimi i tō ʻoe ra hinaʻaro e parau te mau parau faufaʻa ʻore. Et voici la promesse au verset 14. Teie te parau fafau i roto i te ʻīrava 14. Alors tu mettras ton plaisir en l'Éternel. E ʻoaʻoa ʻoe ia Iehova i reira. Et je te ferai monter sur les hauteurs du pays. E nāʻu ʻoe e haʻapārahi i niʻa i te mau vāhi teitei o te fenua nei. Je te ferai jouir de l'héritage de Jacob, ton père. E nāʻu ʻoe e faʻaʻamu i te tuhaʻa o tō metua ra a Iakoba. Car la bouche de l'Éternel a parlé. ʻO te vaha hoʻi o Iehova teie e parau mai. Donc, chers amis, la bénédiction de Dieu repose véritablement sur les heures sacrées du sabbat. Mau taeaʻe, mau tuahine, te maitaʻiraʻa o te Atua e ʻitehia te reira i roto i te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Et tous ceux qui ont fait cette expérience de consacrer ce temps pour adorer Dieu. E ʻo rātou tē ora mai i te reira oraraʻa, te haʻamoʻaraʻa i te reira mahana nō te Atua. Pour apprendre à le connaître. Nō te haʻapiʻiraʻa i te taʻata i te mātauraʻa i te Atua. Et pour le servir. E nō te tāviniraʻa iāna. Peuvent témoigner de cette bénédiction très spéciale. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaʻite i teie haʻamaitaʻiraʻa taʻa ʻē nō ʻō mai i te Atua. Et avec une telle promesse E i roto i teie manaʻo, teie parau fafau, transmise par le prophète Ésaïe, ʻo tei parauhia mai e te perofeta ʻo Itaia. Ne voulons-nous pas nous aussi garder le sabbat ? ʻAita atoʻa ānei tātou e hinaʻaro i te haʻapaʻo i te mahana tāpati? C'est suite à cette promesse de Ésaïe 58. I roto i teie nei parau fafau tā Isaia te pene 58 e haʻapiʻi mai ia tātou. Et dans la première lettre de Jean, chapitre 2, verset 25. I roto i te Ioane 1, i te pene 2, ʻīrava 25. Chers amis, voici la promesse qu'il nous a faite. Teie te parau fafau tāna i fafau mai ia tātou. C'est la vie éternelle. ʻOia hoʻi te ora mure ʻore. Et encore une fois, c'est pas parce que nous observons le sabbat. E hau roa atu i te reira, tāpiti faʻahou ā te manaʻo, ʻeiaha nō te mea ʻua haʻapaʻo tātou i te mahana tāpati. Que nous sommes sauvés. Faʻaorahia ai tātou. Mais c'est parce que nous sommes sauvés. Nō te mea rā hoʻi ʻua faʻaorahia tātou. Que nous observons le sabbat. I auraro ai tātou i te mahana tāpati. Par reconnaissance envers Dieu. Nō te ʻiteraʻa ia te māuruuru rahi tā tātou i ʻite i roto i te Atua. À cause de ce qu'il a fait pour nous. I te mea o tāna i rave nō tātou. Au travers de son Fils Jésus-Christ. Nā roto i tāna tamaiti ʻo Ietu Metia. Son Fils qui a donné sa vie sur la croix. Teie tamaiti ʻo tei hōroʻa i tōna oraraʻa i niʻa i te tātauro. Pour le pardon de nos péchés. ʻIa faʻaʻorehia mai tā tātou mau hara. Et pour que nous puissions hériter la vie éternelle. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. Alors, chers amis, nous devons remercier notre Dieu. Nō reira mau hoa here, e au tātou i haʻamāuruuru i tō tātou Atua. Et demain, dans la journée, Ananahi, nous allons voir la plus belle promesse que Jésus nous a faite. E hiʻo mai tātou i te parau nehenehe roa nō te parau fafau tā Ietu i fafau mai ia tātou. C'est-à-dire qu'il reviendra. I roto i terā manaʻo ē, e faʻahou mai ā ʻoia. Il reviendra pour apporter la vie éternelle à tous ceux qui l'attendent. E hoʻi mai ʻoia nō te hōroʻa mai te ora mure ʻore nō terā ʻo tei tīaʻi ra iāna. Amen. Amen. Nous allons nous lever pour remercier notre Dieu. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Notre Dieu, notre Père céleste, Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te raʻi ra. Nous te remercions pour le septième jour de la semaine. Haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō te hitu o te mahana. Ton saint sabbat. ʻOia hoʻi teie mahana, teie mahana moʻa. Jour que tu as béni. Hōʻē ia mahana ʻo tā ʻoe i haʻamaitaʻi. Que tu as mis à part. ʻO tā ʻoe i faʻataʻa. Pour rappeler à tout être humain. Nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau taʻata atoʻa. Que tu es le créateur des cieux et de la terre. ʻO ʻoe te Atua tei poiete i te fenua e te raʻi. Et que c'est toi notre créateur. ʻO ʻoe tō mātou Atua poiete. Et que c'est nous qui sommes tes créatures. E ʻo mātou te mau taʻata i poietehia e ʻoe. Mais tu nous as aussi donné ce septième jour de la semaine, le sabbat. ʻUa hōroʻa mai ʻoe ia mātou i te hitu o te mahana o te tāpati. Pour nous rappeler que toi seul tu peux nous libérer de l'esclavage du péché. Te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mātou, ʻo ʻoe anaʻe te nehenehe e ʻiriti mai ia mātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. Et tu nous laisses cette promesse ce soir. E ʻua vaiiho mai ʻoe i teie parau fafau nō mātou i teie pō. Celui qui observera tes 10 commandements. ʻOia tei auraro i tā ʻoe ture 10 ʻaore. Et particulièrement le quatrième. Hau roa atu i te reira te maha i roto i taua ture ra. Selon ta volonté. ʻIa au i tō ʻoe ra hinaʻaro. Aura cette vie éternelle. E fānaʻo ʻoia i taua ora mure ʻore. Parce que le sabbat même sera observé dans la nouvelle terre. Nō te mea hoʻi e haʻapaʻo-atoʻa-hia i te mahana tāpati i roto i te fenua ʻāpī. Pour rappeler toujours à l'univers. Nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tō teie nei ao. Que tu es Dieu. ʻO ʻoe te Atua. Le Créateur. Te poiete. Et le Rédempteur. Te Faʻaora. Ramène-nous maintenant dans nos demeures respectives. Faʻahoʻi ia mātou i roto i tō mātou mau tiʻahapa tātaʻitahi. Et accorde-nous ta paix. Hōroʻa mai ʻoe ia mātou i tō ʻoe ra hau. Afin de nous reposer totalement en toi. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaea i roto ia ʻoe. Et que demain tu nous ramènes encore ici dans ta maison. E ananahi faʻahoʻi mai ʻoe ia mātou i roto i tō ʻoe fare. Pour te louer. Nō te faʻahanahana faʻahouraʻa ia ʻoe. Pour t'adorer. Haʻamori faʻahouraʻa ia ʻoe. Au nom de Jésus-Christ. I te iʻoa o Ietu Metia. Amen.